Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya zati baf báiyain, bála asó né? Alhamdulillah, añí bála así báiyain. Thík thák gorí adiye elóbelo mikká mogiyé goi. Hás goríyoré báiyain, ehón update hoitó sailé bicí lamba gorí hoi no fari, hísabe onoráttu fura saitó mone hoilé YouTube ma góliyoré fura só, hárattú detail tullí. Ar báiyain, ehón Bangladecór mazé búmikompo cúru ói giyé goi. Ehón Bangladecór hálot becá bicí nazuk báiyain. Hoóikkáttu hoóikka ói zagói, aijjó hoi no fari, kiyólla añára Rohingya hodún beggún héçe thal maijjá. Hálot muúmikká bicí fédara dehá zar. Buzí faijjó né? Toi zar zar bote tete, zar zar ham tete goríbolla cesta goró. Bangladecór kemp sibi dóri boi no táikko, bou fuain sibi dóri boi no táikko, tuáñrar ham tuáñra goró, tuáñrare hók honikka lodi no faribó, lodi no dibó. Hotá dibó de tuáñrare. Te hétolla baf báiyain, maa boinain, zedún asó Rohingya zati, Allar waste tuáñra nizor hókolla loró. Ar Bangladecór kemp sibi dóri boi no táikko. Ar Bangladecór kempor mazé noiya noiya create goríyoré, revolution party banaiyóre, Arkanor mazé gola diyóre, Arkanor hók loibó hoddin, záñra furuin maro, iín honodin ói no fare. Iín hodún thiañr kéla háibolla itará fikir gorédde, no? Te hétolla onoráre hoitó saidde, baf báiyain, maa boinain, Allar waste tuáñra zodi faro ódde digile nizor hókkor báiyaindóre support goríyoré, Mog bagire mal aça diya, mal diya, iín bondó gorí félai baade nizor báiyaindóre support goró tuáñra. Tuáñra yían zodi nize zodi nizor hókkor mazé zaiyóre maramari goró ódde digile, honó dece tuáñrare, tuáñrar terrorist hén honikka hoi no faribó. Kiyólla nizor hókkolla nize loró de hétolla. Hétolla baf báiyain, maa boinain, hotá lamba ói zargói. Tuáñrattú fura detail fúinto mone hoó dile tuáñrare dawot, YouTube mazé zaiyóre cúndor gorí fúno, eçé añí lamba gorí detail or sáte buzái di. Cúkuriya gorír, bec kom óile maf gorí diyó. Ar TikTok fet bazanir fuain hodún asé diya, itará de feçe fán gorér. Sámaccá feçe fán gorér. TikTokor ID gún hon asún lal gorí dibólle, noóile strike de, noóile lal gorí dibólle, noóile guideline or kélaf bóle. Ó bazi, duniyair mazé iín sijja zar gole duñrai duñrai maran accíl. TikTokor mazé ham gorédde itarare. Uikká ki hoi faribá na? Ar bacát hoilé motto buzí zaibi. Cúkuriya gorír, bec kom óile maf gorí diyó. Assalamu alaikum.